1 2 3 4, 1 2 3 4, malɛ kɛ thiaŋ ɛ ɣän Cibrɔn Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kä downtown Addis Ababa dhɔr mi la cɔal kɛ Aramsa kɛ jɛn thaak ɛmɛ thaak thiaŋ ɛmɛ. Go̱o̱r ni ɣöö ti bä la̱r yɛ ti bia li̱eŋdiɛn nhɔk yɛn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn walɛ ɛ 5 lätni cäŋ kä 26 ruɔ̱n 2024. Ɛn jɛɛn ruac ɛnan ɛn go̱o̱r ɣöö la̱r yɛ giök ni yɛ ɛn ɣöö peace kä South Sudan cɛ la̱t. Thilɛ peace mi lɛt ɛ jɛ la na lɛr yɛn ni ciaŋ ɣöö wut ɛmɔ mi la cɔal kɛ wut jäŋ ɛmɔ go̱o̱rä ni jɛ puc ɛn ɣöö jɛn ba ŋuɔthni liɛlɛ kä ba juɔc ni jɛ raar. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱r wut jäŋ ɛ jɛ i̱ banɛ nyuak kɛɛl kä Junubä Sudan. Ci lɔcdä tɛth bä kɛ Manawa Peter Gatkuoth Gual kɛnɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛ mathini ti kɔn tin ci kɛn kɛ rialikä tin ca ka̱m kɔn ɛn ɣöö mi ka̱n mi la cɔal i̱ security arrangement mi ka̱n a lɛl. And then ɛŋu ku la gɔɔydɛ mɔ ɛn ɣöö bi ɣɔw tekɛ transitional government. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn mathini tin go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th thiaŋ ɛmɛ ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ kɛn gat da̱ŋ rɛw Manawa Peter Gatkuoth Gual kɛnɛ dho̱o̱l mi la cɔal kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ ɛn da̱a̱n kulɛ te kä list nɛɛni ti kɔn tin kua transitional government ku kɛnɛ play kä ɣöö bɛ lɛt ɛn jɛɛnɔ. A jɔra inan a go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ bä rɛwdɛ ɛ ɣöö bä gat mɛ ca teny dhurgön bɛ nyɔk mi la̱r yɛ malɛ. Kä bä la̱r tɛ lɔaacä kɛ position ɛnan in ca ka̱m kɔn ɛn ɣöö puc mi thilɛ mi la cɔal kɛ security arrangement. Ɛ cɛ bi gɔaa bi wä nath kä pay ɛn wäärɛw diɛn ɛmɛ. Ɛŋu ku la malɔ mi lon ɣöö ram go̱o̱r ɣöö bɛ kumɛ dee form ɛ latdɛ according to gat mɛ ca teny dhurgön. Cɛ la kɔn kɔn nɛy ti̱ti̱ tin laar jɛ ɣöö bi ɣɔw tekɛ peace kä kɔn diaal kɛɛl ɛn jɛɛnɔ. Ruac ɛmɔ jɛ ruac nan ɛn go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ kä bia liŋ ɛn ɣöö gat mɛ ca ruac ɛnan ɛn cɛ lar. Ɛ ruac kɛl mi gɔaa mi ci gɔaa lo̱ŋ kä nɛy diaal tin ca ruac ɛmɛ liŋ ci lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ. Mi lon ɣöö security arrangement ba yi̱k la̱t ce̱tkɛ gua̱a̱thdɛ ce̱tkɛ mɛn go̱o̱rkɛ jɛ. Ɛn ɣöö ba ka̱n kɛ jɛn pay bä kɛl ɛmɛ a wäkä December or else. Mi lon ɣöö ram go̱o̱r ɣöö bɛ kumɛ dee form ce̱tkɛ mɛ puɔth Salva Kiir Mayardit kɔnɔ i̱ ɛn na bi i̱ ram ci bɛ ba kumɛ form. Kɛ liam ci Salva Kiir Mayardit ma yɔri kɛ jɛn kumɛ ci nɛy ɛ gɔ̱r. Salva Kiir Mayardit yɛn ɛ Taban Deng Gai kɛ Lol Nyakiɛr piny liaw. Gar ɛ liɛl lun yɔr kɛ jɛn kumɛ thil ram go̱o̱rɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛ go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ ɛn ɣöö thilɛ mi la mal. Junubä Sudan bɛ jiääk ce̱tkɛ min ca lar a di̱t ciek in daan. Junubä riɛɛr, Junubä jiääk, Junubä rial, Junubä lual ba mal thany. Nuäär bɛ Junub riɛɛr ɛ bɛ da̱k thilɛ diw. Banɛ riɛɛr ɛ bɛ da̱k ce̱tkɛ mi la na lɛr yɛ ɣöö thɛr ɛ mi bia cam ɛ Junubä mɔ mi bia mɛr ta̱. Kɛ ɣöö riɛmda kɔ nuääri. Ram lar jɛ puc ɛ ɣöö cä nɛy go̱r thi̱n ci Junub bia mɛr ta̱ ce̱tkɛ min ca gɔ̱r. Ɛ kɛn ɛ go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Ɛ ɣän Cibrɔn Bol kä Naath International Radio America here in Addis Ababa, Ethiopia.